Why reformuler ça? God's not good. Dieu n'est pas bon. He's great. Il est grand. He's great. Il est grand. I said he's great. J'ai dit il est grand. He's better than good. Il est mieux que bon. Something you eat is good. Ce que tu manges c'est bon. God is great. Dieu est grand. And a great God. Et un grand Dieu. Deserves a great praise. Mérite une grande louange. Verses 6 through 7. I feel I have a specific word. Je sens que j'ai une parole spécifique. For the people of God here. Le peuple de Dieu ici. If you open your heart. Si tu ouvres ton cœur. I'm sure God will speak to us. Je suis sûr que Dieu va nous parler. A casual reading. Une lecture superficielle. Of the book of Job. Du livre de Job. It brings the realization. Ça amène la réalisation. That the human condition, que la condition humaine, caused by sin, causée par le péché, naturellement, produces pain, va produire la douleur. When we look at the Bible, lorsqu'on regarde à la Bible, we read the book of Job, on lit le livre de Job, it gives us insight, ça nous donne un aperçu, to emotions, des émotions, that all of us feel, que nous tous ressentons, by a show of hands, en levant vos mains, who's ever had to go through pain in this building, qui a déjà subi la douleur ici, just about everybody has felt some level of pain, presque tout le monde a déjà senti un niveau de douleur, everyone has experienced some form of trouble, tout le monde a expérimenté un certain niveau de problème. If you've experienced trouble, just raise your hand. Si tu as expérimenté des problèmes, lève ta main. Everybody has experienced some trouble. Tout le monde a déjà expérimenté certains problèmes. Job chapter 5. Job au chapitre 5. Verse 6 through 7. Versets 6 et 7. Says, although, il dit, affliction cometh not forth of the dust. Le malheur ne sort pas de la poussière. Neither the trouble spring out of the ground. Et la souffrance ne germe pas du sol. Yet man is born unto trouble. L'homme naît pour souffrir. As the sparks fly upward. Comme l'étincelle pour voler. Job 14 and 1. Job 14 et 1. Job chapter 14, verse number 1. Job 14, verset 1. It reads thusly. Ça dit comme suite. Man, l'homme, that is born of a woman, né de la femme, is of a few days. Sa vie est courte. And full of trouble. Et sans cesse agité. And full of trouble. Et sans cesse agité. It's an awkward text, I know. Je sais que c'est un test un peu bizarre. But if you stick with me for a moment, mais si vous me suivez pour un moment, it'll all make sense. Tout va faire son sens. I want to preach to you from the title today. Je vais prêcher de ce titre aujourd'hui. Does it have to hurt? Est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Yeah. Turn to your neighbor. Tourne-toi vers ton voisin. And say, does it have to hurt? Et pose la question, est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Can we lift our hands one more time? Est-ce qu'on doit lever nos mains une fois de plus? Can we lift our voices? Élevons nos voix. And charge heaven with a prayer? Et chargeons le ciel de prière. Open up your mouth right now. Ouvre ta bouche maintenant. Heavenly Father, Lord Jesus, God, we invite your presence into this place. Lord, I pray that you would move in this house. Lord, that you would do something supernatural. God, change us, mighty God. Have your way in our lives. God, move by your spirit. Come on, somebody, open up your mouth and pray. Can you invite the Holy Ghost in this place? For it's not by power, nor by might, but it's by the Spirit of God. Hallelujah, we need your spirit, God. Move in this house today. In Jesus' name. Clap your hands to the Lord and shout hallelujah. Shout hallelujah. You can be seated. I don't know about you. Je ne sais pas ce qui vous concerne. But whenever, mais peu, lorsque, I have to do anything pertaining to needles, que je dois faire quelque chose qui a trait avec les aiguilles, or a shot at the doctor, ou une piqûre au docteur, I immediately break out into hives. J'ai des I want to pass out. J'ai envie de m'évanouir. Whenever the doctor says, à
We've got to give you a shot. Il faut qu'on te pique. I've become like a little baby. Je deviens comme un petit bébé. I'm holding my wife's hand. Je tiens la main de ma femme. I'm telling her to start interceding. Je lui dis de commencer à intercéder. Because I get really nervous around needles. Parce que je suis très nerveux autour des aiguilles. And the first question I ask the doctor. Et la première question que je pose au docteur. Is does it have to hurt? C'est est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Can you numb me before you numb me? Est-ce que tu est-ce que tu peux m'anesthésier avant de m'anesthésier? Because I don't like pain. Parce que je n'aime pas la douleur. Amen, somebody. Amen. None of us like pain. Aucun d'entre nous n'aime la douleur. Have you ever had to go to the dentist? Est-ce que tu as déjà été obligé d'aller chez les dentistes? And before they can make your toothache better, avant qu'ils ne puissent faire en sorte que ton mal de douleur s'arrête, they make it hurt worse. Faut en sorte que ça fait mal d'abord. The shot they give you to numb your mouth, la piqûre qu'ils te donnent pour t'anesthésier, hurts worse than the whole operation. Ça fait plus mal que toute l'opération. Why must it hurt? Pourquoi est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Before it can feel better, avant de bien se sentir. Why must it hurt? Pourquoi est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Before it feels better, avant de bien se sentir. We must understand something from Scripture. Nous devons comprendre quelque chose des Écritures. Affliction and pain. La affliction et la douleur was consequent upon us. Était une conséquence tombée sur nous. Once Adam and Eve failed. Une fois qu'Adam et Ève ont péché. Before the fall. Avant la chute. There was no pain. Il n'y avait pas de douleur. Before disobedience. Avant la désobéissance. There was no pain. Il n'y avait pas de douleur. There was no affliction. Il n'y avait pas d'affliction. But Genesis chapter 3. Mais Genèse chapitre 3. Verse 16 through 19. Verset 16 à 19. Says after the fall. Dit après la chute, unto the woman he said, ça il dit à la femme, I will greatly multiply thy sorrows, j'augmenterai la souffrance, and thy conception, de tes grossesses, in sorrow thou shalt bring forth children, tu enfanteras avec douleur, and thy desire shall be unto thy husband, et tes désirs se porteront vers ton mari, and he shall rule over thee, mais il dominera sur toi. How many women have ever had a child? Combien d'enfants, des femmes ont déjà eu un enfant? Men won't understand the pain you feel. Les hommes ne vont pas comprendre la douleur que vous ressentez. My wife and I, ma femme et moi, when we were having our third child, lorsque nous étions en train d'avoir notre troisième enfant, the doctors didn't make it in time to give her anything for pain. Les docteurs ne sont pas arrivés à temps pour lui donner quelque chose contre la douleur. So she delivered the baby feeling everything. Donc elle a accouché le bébé en ressentant toutes les douleurs. I don't know about the pain she felt. Je ne connais rien par rapport à la douleur qu'elle a ressentie. But I remember the pain my hand felt. Je me rappelle de la douleur que ma main a ressentie. But we ask the question, why must it hurt? Mais on pose la question, pourquoi est-ce qu'il faut que ça fasse mal? While women will have pain in childbirth, pourquoi est-ce que les femmes doivent avoir la douleur lorsqu'elles donnent naissance? Once that baby shows up, une fois que ce bébé est sorti, the pain is worth it. La douleur en valait la peine. Something so painful, quelque chose de tellement douloureux, can produce something so beautiful. Peut produire quelque chose de tellement beau. Don't you know God knows how to bring beauty out of pain? Mais sais-tu pas que Dieu sait faire en sorte d'amener la beauté hors de la douleur? Ask your neighbor, does it have to hurt? Demande à ton voisin, faut-il que ça fasse mal? Verse 17 says. Verset 17 dit. And unto Adam he said. Il dit à l'homme. Because thou hast hearkened unto the voice of thy wife. Puisque tu as écouté la voix de ta femme. And hast eaten of the tree of which I command thee, say. Et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais dit. Thou shalt not eat of it. Tu ne mangeras pas. Curse is the ground for that sake. Le sol sera maudit à cause de toi. In sorrow shalt thou eat of it. C'est ta force de peine que tu en tireras. All the days of thy life. Tous les jours de ta vie. Notice he didn't curse Adam. Remarquez qu'il n'a pas maudit Adam. And he didn't curse Eve. Il n'a pas maudit Eve. He just cursed the ground. Il a juste maudit la terre. He just told him you'll feel pain. Il a juste dit que tu vas sentir la douleur. While you benefit from the earth. Alors que tu vas bénéficier de la terre. The Bible goes on to say. La Bible continue en disant. Verse number 18. Au verset 18. Thorns also and thistles. Il te produira des épines et des ronces. Shall it bring forth to thee. Qui te seront produites. And thou shalt eat the herb of the field. Et tu mangeras l'herbe des. Verse 19. Verset 19. In the sweat of thy face. À la sueur de ton visage. Shalt thou eat bread. Et tu mangeras du pain. Till thou return unto the ground. Jusqu'à ce que tu retournes dans la terre. For out of it was thou taken. D'où tu as été pris. For dust thou art. Car tu es poussière. And unto dust shalt thou return. Et tu retourneras dans la poussière. Sin produces pain. Le péché a produit la douleur. As a result of this, et comme le résultat de ceci, Job number 4 and 8, Job chapitre 4 verset 8, it says, even as I have seen,
dit boum. Job 4:8. Even as I have seen, comme j'ai péché, they that plow iniquity, ceux qui labourent l'iniquité, and sow wickedness, et qui sèment l'injustice, reap the same, en moissonnent les fruits. Because God is a just God, parce que Dieu est un Dieu juste, we have to pay the price, nous devons payer le prix, for the decisions we made, des décisions que nous prenons. When Adam and Eve, lorsqu'Adam et Ève disobeyed God, ont désobéi à Dieu, we're still paying the price today. On paye toujours le prix aujourd'hui. The Bible says we're born in sin. Il nous dit que nous sommes nés dans le péché. And we're shaped in iniquity. Et conçus dans l'iniquité. We cannot do one thing. On ne peut pas faire une chose. And reap something different. Et récolter quelque chose de différent. This is a truth in our lives. Ça, c'est la vérité dans nos vies. Everybody knows the saying. Tout le monde connaît ce dicton. You reap what you sow. Tu récoltes ce que tu as semé. It's true in our lives. C'est vrai dans nos vies. But aren't you glad? N'êtes-vous pas content? That we serve a God. Qu'on sert un Dieu. That says I'm willing. Il dit que I'm willing. Je suis volontiers. To give you something better. De te donner quelque chose de meilleur. Something you don't deserve. Quelque chose que tu ne mérites. That even though we were born in sin. Même si on est né dans le péché. And shaped in iniquity. Conçu dans l'iniquité. You don't have to feel pain always. Tu n'as pas besoin de tout. God says I can give you a better life. Tu te dis je peux. Clap your hands to the Lord and say thank you for better life. Clap your hands to the Seigneur et dites merci pour une meilleure vie. What's powerful about God? C'est que puissant par rapport à Dieu. And all the story of redemption. Et de toute l'histoire de la rédemption. Is that it's a story of reconnecting. C'est que c'est une histoire de reconnexion. It's a story of family. C'est une histoire de famille. When you come into the family of God, parce que tu viens dans la famille de Dieu, it doesn't matter where you come from. Ça importe un peu d'où tu viens. Whether you're from the Congo, que tu sois du Congo. Whether you're from Kenya, que tu sois du Kenya. Whether you're from France, que tu sois de France. Or Italy, ou de l'Italie. When you are born again, lorsque tu es né de nouveau, you become a part of a new family. Tu fais partie d'une nouvelle famille. And the story of redemption, et l'histoire de la rédemption, is a story of family. Est une histoire de famille. It's a story of reconnecting. C'est une histoire de reconnexion. I don't know about your family. Je ne sais pas ce qui concerne votre famille. But in my family, we've got a few problems. Mais dans ma famille, nous avons quelques problèmes. And we've got a few problems. Nous avons quelques problèmes. Every family has a little bit of dysfunction. Chaque famille a un peu un dysfonctionnement. Amen. Amen. If you don't say amen, si tu ne dis pas amen, you're the dysfunction in your family. C'est toi qui es le moins dysfonctionnel dans ta famille. Every family experiences pain. Chaque famille expérimente sa douleur. I've got in my share of fights with my brothers and my sisters. Well, not my sisters, but my brothers. J'ai eu des combats avec mes frères. You get a fight with your sister, you're gonna be dead. Si tu te bats avec ta soeur, tu seras mort. She may whip you and then your dad's gonna kill you. Peut-être qu'elle va te taper puis ton père va te tuer. But in families, mais dans les familles, we feel pain. On sent des douleurs. Just because we feel pain, juste parce que nous sentons la douleur, we don't disown each other. On ne va pas se renier les uns les autres. Amen. We don't like pain in the church. On n'aime pas la douleur dans l'église. We don't want to go through anything. On ne veut pas vivre quoi que ce soit. As a matter of fact, we need a good doctrine of pain. Et en réalité, nous avons besoin d'une bonne doctrine de douleur. We need a good theology of pain. On a besoin d'une bonne théologie de douleur. Because we love to shout about God helping us. Parce qu'on aime crier sur le sujet que Dieu nous aide. But nobody shouts about pain. Mais personne n'écrit par rapport à la douleur. At the moment pain comes, au moment où la douleur vient, we're ready to leave. On est prêt à partir. Y'all know how it goes in church. Vous savez comment ça se passe à l'église. Somebody hurt me. Quelqu'un m'a blessé. I'm going somewhere else. Je vais aller quelque part d'autre. Because nobody wants to hurt. Parce que personne ne veut être blessé. But when we experience pain in our family, mais lorsqu'on expérimente la douleur dans nos familles, we don't go to a new family. On ne va pas dans une nouvelle famille. When we experience pain with our siblings, parce qu'on a la douleur avec nos enfants, y'all don't want to hear this type of preaching. Vous ne voulez pas entendre ce genre de prédication. Ask your neighbor, does it have to hurt? Demande à ton voisin, est-ce qu'il faut que ça fasse mal? We must embrace pain. Nous devons embrasser la douleur. And burn it as fuel. Et la brûler comme le carburant. For our future. Pour notre futur. It is saying God cuts a pattern with our past. Il dit que Dieu est en train de créer un schéma avec notre passé. Don't be ashamed of where you came from. Ne sois pas honteux de ce de quoi tu viens. Don't be ashamed of the day when you were struck out on drugs. Ne sois pas honteux des jours où tu étais accroché à la drogue. God will cut a pattern with your past. Dieu va dessiner un schéma avec ton passé. That postures you in your present. Qui va te positionner dans ton présent. And prepares you for your future. Et te préparer pour ton futur. Don't be ashamed of where you come from. N'aie pas honte d'où tu viens. Understand.
understand God can take the mess you made of your life and turn it into a message in your future. But sometimes, parfois, we have to experience pain. Il faut qu'on expérimente la douleur. Somebody say pain. Hey. There's a preacher in the United States. Il y a un prédicateur aux États-Unis. He pastors a church of over 10,000 people. Il est pasteur d'une église de plus de 10,000 personnes. And he had great success in his ministry. Il avait un grand succès dans son ministère. But his church came to a crossroads. Mais son église est arrivée à un carrefour. And he went to his pastor. Et il est allé chez son pasteur. He said, "Pastor, I need a word." Il dit, pasteur, j'ai besoin d'une parole. He said, "I'm stressing out." Je suis stressé. He said, "I don't know what to do." Je ne sais pas quoi faire. He said, "Please give me a word." S'il te plaît, donne-moi une parole. And the pastor said, "I got a word." Le pasteur lui dit, j'ai une parole. And he said, he readied himself to hear. Il dit, il s'est apprêté pour écouter. What his pastor would say. C'est que son pasteur disait. His pastor told him to sit down. Son pasteur lui demande de s'asseoir. After he sat down, puis qu'il se soit assis, his pastor looked him in the eye. Son pasteur l'a regardé dans les yeux. And said, "My word from God for you." Il dit, ma parole venant de Dieu pour toi. Is that God is about to break you. C'est que Dieu est sur le point de te briser. No, nobody wants to hear that. Personne ne veut entendre ça. If our pastor told us that word, si notre pasteur nous dit cette parole, we go try to find us another pastor. On va essayer de trouver un autre pasteur. But his pastor said, "God's about to break you." Mais si Dieu dit le Dieu est sur le point de te briser. My question is, can you endure the breaking of God? Mais ma question est-ce que tu peux supporter le brisement de Dieu? I know you like the blessing of God. Je sais que tu aimes la bénédiction de Dieu. But can God break you? Est-ce que Dieu peut te briser? He said, "God's about to break you." Il dit, Dieu est sur le point de te briser. Some of the best leaders. Certains des meilleurs dirigeants had to endure the most pain. Fallait qu'ils endurent les plus grandes douleurs. If you're not hurting, si tu n'es pas en douleur, you're not doing much. Tu ne fais pas beaucoup. If I endure small portions of pain now, si je n'ai pas une petite portion de douleur maintenant, I will endure less extreme amounts later. Je vais endurer une petite douleur plus extrême plus tard. As a matter of fact, et en effet, nobody grows. Personne ne grandit without pain, sans douleur. I like to lift weights. J'aime soulever des poids. I like to work out. J'aime m'entraîner. But in order for me to lift a heavy amount of weight, mais pour que je puisse soulever une charge lourde, I have to endure pain at a low level. Il faut que j'endure la douleur à un petit niveau. And the more pain I'm willing to go through at a low level, mais plus je suis volontiers à supporter une petite douleur à un petit niveau, dictates how strong I'm going to be later. Ça va dicter à quel point je serai plus fort. If you will get your spirit settled, si tu vas dessiner dans ton esprit. And say, "God, I'm not going to cry and complain." Et dit, Dieu, je ne vais pas pleurer et me plaindre. Every time I feel pain. À chaque fois que j'ai de la douleur. Because what if I told you? Parce que qu'en est-il si je te disais? That the pain you feel today. Que la douleur que tu ressens aujourd'hui. Is preparing you for the power you'll live tomorrow. Te prépare pour la puissance que tu vas vivre demain. How many of you will begin to praise God for the pain? Combien vont commencer à louer Dieu pour la douleur? Instead of complaining about the pain. La douleur en vaut la peine pour progresser. Can I tell you a story? Est-ce que je peux vous raconter l'histoire? There's a story about a writer of a book I read. Il y a l'histoire sur l'écrivain d'un livre que j'ai lu. He was in India. Il était en Inde. And in India, there were many people. Et en Inde, il y avait beaucoup de gens. That suffered from leprosy. Qui souffraient de la lèpre. Most people today don't understand leprosy. La plupart des gens aujourd'hui ne comprennent pas la lèpre. I don't know if you in this room understand leprosy. Je ne sais pas si ici vous comprenez c'est quoi la lèpre. But like leprosy. Mais la lèpre, what ends up happening is, ce qui finit par arriver, c'est some of these individuals, certains de ces individus, are not able to feel pain, ne sont plus en mesure de sentir la douleur. So what ends up happening is, ce qui finit par arriver, because they can't feel pain, comme ils ne peuvent pas sentir la douleur, they will lose limbs, ils vont perdre des membres, because they will become injured, parce qu'ils vont se blesser, and because they can't feel pain, et parce qu'ils ne peuvent pas sentir la douleur, they will not address the injury, ils vont pas s'occuper de la blessure. There's a story of a young lady. Il y a l'histoire d'une jeune dame. She had a daughter. Elle avait une fille.
Her daughter was 18 months. Sa fille avait 18 mois. She left her daughter in a little bed. Elle a laissé sa fille dans le petit lit. To play while she went and cooked. Pour jouer alors qu'elle allait cuisiner. When she came back to check on her daughter. Lorsqu'elle est venue pour regarder sa fille. She saw her daughter drawing on a piece of paper. Elle a vu sa fille dessiner sur un morceau. With a red substance. Avec une substance rouge. But she remembered. Mais elle s'est rappelée. She didn't give her a marker. Elle lui a pas donné de marqueur. And to her surprise. Et dans sa surprise, because the baby couldn't feel pain, comme le bébé ne pouvait pas sentir la douleur, the baby chewed off the edge of her finger, le bébé a mâché le bout de ses doigts, and began to paint with the blood, et a commencé à peindre avec son sang. She couldn't feel the pain, elle ne pouvait pas sentir la douleur. What we must understand, c'est que nous devons comprendre, is that pain is a blessing to us, c'est que la bénédiction, la douleur est une bénédiction. Because you can feel pain, parce que tu peux sentir la douleur, you can know that you are alive, tu peux savoir que tu es vivant. And when God pain in your life. Et lorsque Dieu permet la douleur, understand it doesn't come to kill you. Comprends que ça ne vient pas pour te tuer. It helps you know what you need to address in your life. Ça aide à savoir ce que tu dois adresser dans ta vie. It was the Apostle Paul that said. C'est l'apôtre Paul qui a dit. These light afflictions. Ces afflictions légères. Are working for us. Travaillent pour nous. A greater way in glory. Pour nous amener dans une plus grande gloire. Does it have to hurt? Est-ce qu'il faut que ça fasse mal? Jesus said something. Jésus a dit quelque chose. And Paul repeated in Romans. Et Paul l'a répété dans Romains. In Romans 12 and 10. Dans Romains au chapitre 12 et 10. Paul said, "Be kindly affectionate one to another." Il dit, ayez l'affection les uns pour les autres. With brotherly love. Avec un amour fraternel. In honor. En honneur. Preferring one another. Usez de persévérance les uns envers les autres. Prévenance. Preferring your brother before yourself. Préfère ton frère avant toi-même. Jesus expressed what he had in mind. Jésus a exprimé ce qu'il avait dans ses pensées. About being kindly affectionate. Sur le point d'être affectionné. John 13 and 34. Jean 13 verset 14. Says a new commandment I give unto you. Il dit voici le nouveau commandement que je vous donne. That you love one another. Aimez-vous les uns les autres. As I have loved you. Comme je vous ai aimé. Here's a question for you. Voici une question pour vous. How has God loved us? Comment est-ce que Dieu nous a aimés? Ask yourself that question. Pose-toi cette question. The Bible says, "For God so loved the world." La Bible dit que Dieu a tant aimé le monde. That He gave His only Son. Qu'il a donné son Fils unique. So God's love for us. Donc l'amour de Dieu pour nous. Was displayed. A été démontré. In the fact. Dans le fait that he was willing to feel pain. Qu'il était à volontiers à sentir la douleur. Y'all ain't gonna say amen today. Vous n'allez pas dire amen aujourd'hui. God's love for us. L'amour de Dieu pour nous. Was displayed. A été montré. In that he was willing. Dans le fait qu'il était volontiers. To feel pain for us. Sentir la douleur pour nous. When was the last time? Quelle est la dernière fois? You allowed yourself to hurt. Que tu t'es permis être blessé. When what your brother was hurting with. Avec ceux qui blessaient ton frère. When was the last time? Quelle est la dernière fois? You were willing to inconvenience yourself. Tu étais prêt à être inconfortable. To pray for someone else to feel joy. Pour prier que quelqu'un d'autre ressente la joie. When was the last time? Quelle était la dernière fois? You stopped begging God for another blessing for you. Tu as arrêté de supplier Dieu pour une autre bénédiction and pour toi. And begin to pray for a blessing for someone else. Tu as commencé à prier pour la bénédiction de quelqu'un d'autre. How many could attest to it today? Combien peuvent témoigner aujourd'hui? Sometimes love hurts. Sometimes love hurts. Parfois l'amour fait mal. Love hurts sometimes. Parfois l'amour fait mal. And the Bible says in John 15 and 17, He says, "These things I command you." Dans Jean 15, 17, il dit, voici ce que je vous ordonne. That you love one another. Que vous vous aimez les uns les autres. Why would God have to command us? Pourquoi est-ce que Dieu doit nous ordonner? To love one another. De nous aimer les uns les autres. Sometimes we're not real in the church. Parfois on n'est pas réel dans l'église. We say, "Oh brother, I love you." On dit, "Oh frère, je t'aime." When in reality we don't. La réalité c'est pas vrai. The reason we don't sometimes. La raison pour laquelle on n'aime pas parfois. Is because to love is to be inconvenienced. C'est parce que aimer c'est être inconfortable. To love it takes work. Ça prend du travail pour aimer. Any married couples in the house? Est-ce qu'il y a des couples mariés ici? You know it takes work to have a good marriage. Tu sais que ça prend du travail pour avoir un bon You travail. Gotta humble yourself. Il faut que tu t'humilies. You gotta submit one to another. Devez vous soumettre l'un à l'autre. Men, you gotta shut up sometimes. On parfois il faut vous taire. It takes work. Ça prend du travail. And love can hurt. Et l'amour peut faire mal. Sometimes it requires sacrifice. Parfois ça demande des sacrifices. And I want you to think about something. Et je veux que vous
êtes-vous déjà demandé? Why people settle for the circles they're in? Pourquoi est-ce que les gens se contentent du cercle dans lequel ils sont? Come here, Pastor Boo. Me and Pastor Boo are friends. Moi et Pastor Boo, nous sommes amis. And we're friends because I feel comfortable. Et on est amis parce que je me sens confortable. With the level of hurt I get from him. Avec le niveau de douleur que je reçois de lui. Have you ever seen someone? Est-ce que tu as déjà vu quelqu'un? In a destructive relationship. Dans une relation qui le détruit. Like they're in a bad circle. Ils sont dans un mauvais cercle. Pastor Boo, I just want you to stab me in my back. Pastor Abou, je veux que tu me poignardes là. Can you imagine him doing that? Imaginez-le en train de le faire. Such a nice man. C'était un homme tellement bien. But come on, Pastor Abou, stop me in my back. Allez, Pastor Abou, poignarde-moi dans mon dos. And there are people. Et il y a des gens. That will be in relationships. Qui vont être dans des relations. That are destructive for them. Qui sont en train de les détruire. And there are other relationships. Stand up, Pastor. Et il y a d'autres relations. That are life-giving for them. Qui sont des relations qui leur apportent la but vie. They will stay in the destructive relationship. Mais ils vont rester dans la relation qui les détruit. Because they are fine with this level of pain. Parce qu'ils sont confortables avec ce niveau de douleur. They will allow themselves to venture into something new. Ils ne veulent pas se permettre d'essayer d'aller dans l'aventure avec quelque chose de nouveau. For fear of the pain it may cause. Parce qu'ils ont peur de la douleur que ça peut causer. But we got to understand as the people of God. Mais il faut comprendre en tant que peuple de Dieu. That God has commanded us to be together. Dieu nous a ordonné d'être ensemble. We don't have any place for cliques in God's church. On n'a pas besoin de cliques dans la maison de Dieu. There's no place for circles or exclusions in God's church. On n'a pas besoin de cercles ou d'exclusions dans la maison de Dieu. We've all been born of the same blood. Nous sommes tous nés du même sang. And even if it caused me a little bit of pain, même si ça me cause un peu de douleur, I've got to love my brother and my sister. Je vais aimer mon frère et ma soeur. Don't allow the devil to divide us. Ne permet pas au diable de nous diviser. To the Lord and worship Him. Levez la main au Seigneur, adorez-le. I said the pain is worth the progress. La douleur en vaut la peine pour progresser. It's worth the progress. En vaut la peine. It's worth the progress. Ça en vaut la peine pour progresser. It is that great apostle Paul. C'est le grand apôtre Paul. 2 Corinthians 12:7. 2 Corinthiens 12 et 7. Stay with me just a moment, I'm going somewhere. Restez avec moi pour un moment, je vais quelque part. Please don't give up on me too fast. Ne m'abandonnez pas rapidement. Verse 7 says this. Le verset 7 dit ceci. Unless I should be exalted. Et pour que je ne sois point enflé d'orgueil. Above measure. Enflé d'orgueil. Through the abundance of the revelation. À cause de l'excellence de ces révélations. There was given to me a thorn in the flesh. M'a été mis une écharpe dans la chair. Notice God allowed. Remarquez que Dieu a permis. The thorn to be in the flesh of Paul. Que l'écharpe soit dans la chair de Paul. It was not the devil. Ce n'était pas le diable. That gave Paul the thorn. Qui a donné à Paul cette écharpe. But God allowed. Mais Dieu a permis. The thorn to be in his flesh. Que l'écharpe soit dans sa chair. Paul had the gift of healing. Paul avait le don de guérison. Paul could lay hands on people. Il pouvait imposer les mains sur eux. Whatever thorn they face. Peu importe le problème qu'ils avaient. Would be taken away. Ils allaient s'arrêter enlevés. Yet Paul's thorn. Mais l'écharpe de Paul. Remained with him. Était resté sur lui. The apostle Paul said. L'apôtre Paul dit. He says, it was a messenger of Satan. Il dit c'était un messager de Satan. To buffet me. Pour me souffléter. Lest I should be exalted above measure. Afin de m'empêcher de m'enorgueillir. He says, for this thing. Il dit pour cette chose. I sought the Lord thrice. J'ai prié le Seigneur trois fois. To take it away. Pour l'éloigner. But God didn't take it away. Mais Dieu ne l'a pas enlevé. God responds, my grace. Dieu a répondu, ma grâce. Is sufficient for thee. Te suffit. For my strength, car ma puissance is made perfect, s'accomplit in weakness, dans la faiblesse. So with your thorn, donc lorsque tu as ton écharpe, God will do one of two things. Il va faire deux choses, une de deux choses. Either God will revoke it, soit Dieu va enlever ton écharpe, or He's going to sanctify it, ou il va la sanctifier. God said, Paul, Dieu dit, Paul, the thorn you want to get rid of, l'écharpe dont tu veux te débarrasser, the messenger of Satan to buffet you, le messager de Satan que j'envoie pour te donner des coups. He says, I'm not going to take it away from you. Je ne vais pas l'enlever. He says, but Paul, I'm going to use the pain. Mais il dit, Paul, je vais utiliser la douleur. That you are going through in your life. Que tu es en train de vivre dans ta vie. To make you a witness to everybody around you. Que tu sois un témoin à tout le monde autour de toi. Here's my question to you, saint of God. Voici ma question pour vous, saint de Dieu. Can God use your pain and produce purpose? Est-ce que Dieu peut utiliser ta douleur pour produire quelque chose? Can God use your pain to save lives? Est-ce que Dieu peut utiliser ta douleur pour sauver des vies? Because
puissance est accomplie dans ta faiblesse. So Paul says, et Paul dit, in the rest of that scripture, dans le reste de cette écriture, he says, most gladly, therefore, il dit, c'est pourquoi, I would rather glory in my infirmities. Je veux me glorifier dans mes infirmités. That sounds crazy. Ça a l'air fou. Nobody wants to rejoice in pain. Personne ne veut se réjouir dans les douleurs. Nobody wants to rejoice in their infirmity. Il dit, personne ne veut se réjouir dans ses infirmités. He says, I'll do it though. Il dit, je vais le faire. That the power of Christ, afin que la puissance de Christ, may rest upon me, puisse demeurer sur moi. Therefore, I take pleasure in infirmities. C'est pourquoi je me plais dans les faiblesses. Pleasure in reproach. Dans les outrages. Pleasure in necessities. Je me plais dans les calamités. In persecutions. Dans les persécutions. In distresses. Dans les détresses. For Christ's sake. Pour Christ. For when I'm weak. Car quand je suis faible, that's when I'm strong. C'est alors que je suis fort. For when I'm weak. Quand je suis faible, that's when I'm strong. C'est alors que je suis fort. To grow is to change. Pour grandir, c'est changer. To change is to lose. Et changer, c'est perdre. Losing causes pain. Perdre quelque chose, ça cause de la douleur. Thus, to grow is to experience pain. Donc, pour grandir, il faut expérimenter la douleur. There is no growth without pain. Et il n'y a pas de croissance sans douleur. So when you tell God, keep pain away from me, lorsque tu dis à Dieu de garder la douleur loin de toi, you are simultaneously telling God, en même temps, tu es en train de dire à Dieu, I don't want to grow. Je ne veux pas grandir. I'm going to make it plain for you. Je vais le rendre simple pour vous. When I was 15 years old, lorsque j'avais 15 ans, I was a lot smaller than I am now. J'étais beaucoup plus mince que je le suis. If I were to put on the shirt or the pants, si il fallait que je porte la chemise ou le pantalon, that I wore when I was 15 years old, que je portais lorsque j'avais 15 ans, not only would you laugh, non seulement vous allez rire, but I'd be hurt. Mais je serais en train d'avoir des douleurs. Because growth causes pain. Parce que la croissance cause de la douleur. Growth causes you to change. La croissance fait en sorte que tu changes. And we don't always want to let go of things. Et parfois on ne veut pas laisser certaines choses aller. Sometimes we want to hold on to things. Parfois on veut s'accrocher à des choses. But when you begin to grow in God, lorsque tu commences à grandir, there's some stuff you gotta leave behind. Il y a certaines choses que tu dois laisser à la main. There's some decisions that cause pain. Il y a certaines décisions qui causent la douleur. And so if you were to ask me, Pastor Ryan, et donc si tu vas me demander, Pasteur Ryan, does it have to hurt? Est-ce qu'il faut que ça fasse mal? I tell you yes. Je te dirai oui. Oh yes, it has to hurt. Oui, il faut que ça fasse mal. But the pain won't kill you. Mais la douleur ne va pas te tuer. Hear me today. Écoutez-moi aujourd'hui. Growth equals pain. La croissance égale la douleur. But what you must understand about pain? Mais ce que tu dois comprendre par rapport à la douleur. Pain is an instrument of God. La douleur est un instrument de Dieu. That He uses to make you better. Qu'il utilise pour te rendre meilleur. If you don't get a good theology of pain, si tu n'as pas une bonne théologie sur la douleur, you may be praying for God. Peut-être que tu vas prier à Dieu. To take something away. D'enlever quelque chose. That He's trying to use. Qu'il essaie d'utiliser. To produce something greater in your life. Pour produire quelque chose de plus grand. So let me encourage you. Donc laissez-moi vous encourager. If you're in the middle of pain, si tu es au milieu de douleur aujourd'hui, that although it hurts, même si ça fait mal, although it's uncomfortable, même si c'est inconfortable, pain doesn't last always. La douleur ne va pas demeurer. Pain doesn't last always. Pas content que la douleur n'est pas là éternellement. Psalms 30 and 5. Le psaume 30 verset 5. Says for His anger endure it but for a moment. Il dit que la colère de l'Éternel dure un instant. In His favor is life. Sa grâce toute la vie. Weeping may endure for a night. Le soir arrive les pleurs. But joy comes in the morning. Et le matin l'allégresse. When God brings pain in your life, parce que Dieu amène la douleur, He also gives pain an expiration day. Il va donner également à la douleur une date d'expiration. And you will endure for the night. Et si tu vas endurer ça durant la nuit, joy will come in the morning time. La joie viendra le matin. John 16 and 20. Jean 16, verset 20. Says, verily, verily, I say unto thee. Il dit, en vérité, je vous le dis. That ye shall weep and lament. Je vous dis, vous pleurez et vous lamenterez. But the world shall rejoice. Et le monde se réjouira. You shall be sorrowful. Vous serez dans la tristesse. But your sorrow shall be turned to joy. Mais votre tristesse sera changée en you joie. You never appreciate joy. Tu ne vas jamais apprécier la until joie. Until you first live through sorrow. Jusqu'à ce que tu aies vécu une certaine douleur. Somebody don't, you don't know when to praise God. Quelqu'un, lorsque tu ne sais pas quand louer Dieu, don't praise God because things are all good. Ne loue pas Dieu parce que tout va bien. But when the pain comes in your life, mais lorsque la douleur vient dans ta vie, you ought to lift your hands and say, I know. Il faut que tu lèves tes mains et que tu dises, je sais. God must have something better for me. Et Dieu a quelque chose de mieux pour moi. If He's willing to allow me to go through this pain, s'il me permet de vivre cette douleur,
There is no opposition. Il n'y a pas d'opposition. To anybody. À personne. Unless there is first a purpose. À moins qu'il y ait un but. That has been set on their lives. Qui a été placé dans leur vie. I've got to go quickly here. Il faut que j'aille rapidement. But I want you to hear me. Mais je veux que tu m'écoutes. Don't you know? Ne sais-tu pas? That once Jesus was baptized, une fois que Jésus était baptisé, and he began to start his public ministry, et qu'il a commencé son ministère public, the Bible says, la Bible dit, he was led to the wilderness, il était conduit par l'esprit, of the Spirit, il était conduit par l'esprit dans le désert. We'll say it one more time. Je vais le dire une fois de plus. He was led to the wilderness, il était conduit dans le désert, of the Spirit, par l'esprit, to be tempted, pour être tenté, by the devil, par le diable. That seems crazy, doesn't it? Ça a l'air fou, n'est-ce pas? But when Jesus gets to the wilderness, mais lorsque Jésus arrive dans le désert, the Bible says the tempter comes to him. La Bible dit que le tentateur est venu. And he begins to tempt him. Il a commencé à le tenter. But every time the devil spoke to him, à chaque fois que le diable lui a parlé, Jesus didn't complain. Jésus ne s'est pas plaint. He opened up his mouth. Il a ouvert sa bouche. And he said, "It is written." Il dit, il est écrit. The tempter didn't stop there. He came him a second time. Le tentateur ne s'est pas arrêté. Il est venu deuxième. But Jesus says, "It is written." Il est écrit. He didn't stop right there. He came to him a third time. Il s'est pas arrêté, il est venu troisième fois. But Jesus says it is written. Mais Jésus a dit qu'il est écrit. What are you saying, young preacher? Qu'est-ce que tu dis, jeune prédicateur? I'm saying that the fact that you have a test. Je dis que le fait que tu aies un test is proof that you have a word. Ça veut dire que tu as une parole. If you didn't have a word, si tu n'avais pas une parole, you wouldn't have a test. Tu n'aurais pas un test. So when the pain shows up, donc lorsque la douleur vient, that's when I start dancing. C'est là que je commence à danser. Because that means I'm I was somebody in the middle of a test. Je reste quelqu'un au milieu. Would jump to your feet. Va se mettre sur ses jambes. And say, God, I praise you. Et dit, Dieu, je te loue. What I'm going through. Pour ce que je vis. Because the fact that I have a test. Parce que le fait que j'ai une preuve. Is proof that I have a word. C'est une preuve que j'ai une parole. Clap your hands to the Lord and lift your voice. And I'm getting ready to close here. Et c'est sur le point de conclure. It says, "Wherein ye greatly rejoice." Il dit, c'est là qu'est votre joie. Though now for a season. Quoique maintenant. If need be. Puisque il le faut. You are in heaviness. Vous soyez attristé. Through manifold temptations. Pour un peu de temps par diverses épreuves. That means affliction. Ça signifie des afflictions. That means pressure. Ça signifie la pression. That means pain. Ça signifie la douleur. And even though now. Et même si c'est maintenant. You're going through a lot of pain. Et tu dois vivre beaucoup de douleur. The Bible says in 1 Peter 5 and 10. La Bible dit dans 1 Pierre 5 et 10. It says, but the God of all grace, le Dieu de toute grâce, who had called us unto his eternal glory, qui vous a appelé à sa gloire éternelle, by Christ Jesus, en Jésus Christ, after that you have suffered a while, après que vous aurez souffert un peu de temps, after that you have hurt a while, après que tu aies souffert un peu de temps, after you have gone through a while, après que tu aies vécu certaines choses pour will make you perfect, vous perfectionnera, establish, vous affermira, strengthen, vous fortifiera, and settle you, et vous rendra inébranlable. Don't complain about your pain, ne te plains pas de tes douleurs, but praise about the pain, mais loue-le pour la douleur, because God knows, parce que Dieu sait, how to bring purpose, comment faire un but, out of what you're going through, à partir de ce que tu vis. Everyone stand in the building, que tout le monde se lève. Hallelujah, hallelujah. False expectation, des fausses attentes, sets us up for failure. Nous place pour un échec. I heard a preacher say one time. J'ai entendu un prédicateur me dire une fois. When you start serving God, lorsque tu commences à servir Dieu, oh, it's just going to be so easy. Ça va être tellement facile. Oh, you're not going to go through anything. Oh, tu ne vas pas vivre quoi que ce soit. And I thought, what Bible is he reading? Je me suis dit, quelle Bible est-ce qu'il lit? The Bible says, in this world, la Bible dit que dans ce monde, you shall have tribulation. Vous aurez des tribulations. But here's what he should have said. Mais voici ce qu'il aurait dû dire. But be of good cheer. Mais soyez bon courage. But God's already overcome the trial for you. Parce que tu as déjà vaincu les épreuves. You're going to go through some pain sometimes. Tu vas vivre certaines douleurs. It's going to feel uncomfortable sometimes. But don't give up. Mais n'abandonne pas. Put a smile on your face. Mets un sourire sur ton visage. Say weeping may endure for a night. Dis peut-être que je vais pleurer la nuit. But joy comes in the morning. Mais la joie viendra le matin. Say better is the end of a thing. C'est mieux la fin d'une chose. Than the beginning thereof. Que son commencement.
Before we pray today, avant de prier aujourd'hui, there may be some in this building you've never received the Holy Ghost. Je sais qu'il y en a ici qui n'ont jamais reçu le Saint-Esprit. And the best antidote for pain, et le meilleur antidote pour la douleur, is to get a good dose of the Holy Ghost. D'avoir une bonne dose du Saint-Esprit. Maybe you've never spoken other tongues. Peut-être que tu n'as jamais parlé en d'autres langues. As the Spirit gives you utterance. Alors que l'Esprit te permet de t'exprimer. And when you begin to pray for the Holy Ghost, et lorsque tu commences à prier pour le Saint-Esprit, God gives you a download of power. Dieu te donne une puissance that helps you deal with the pain. Qui t'aide à faire face à la douleur. Power from on high. La puissance d'en haut. It gives you strength and authority. Ça te donne la force et l'autorité. The Bible says this. La Bible dit ceci. We know that if we want to make it to heaven, nous savons que si nous voulons aller au ciel, John 3 and 5. Dans Jean 3, 5, Nicodemus said, "What must I do to be born again?" Nicodème dit que faut-il que je fasse pour être sauvé. The Bible says he was told he must be born of the water and the Spirit. La Bible dit qu'il doit être né d'eau et d'esprit. And the reason is, et la raison est, except a man is born of the water and spirit, si un homme est né d'eau et d'esprit, he cannot enter the kingdom of heaven. Il ne peut pas entrer dans le royaume des cieux. If you want to make it there, si tu veux y arriver là, you got to get it right down here. Il faut que tu arranges ça ici. But here's what you must understand. Mais voici ce qu'il faut que tu comprennes. Is that what the Bible declares? C'est que lorsque la Bible déclare, Revelation 21 and 4. Dans Apocalypse 21 verset 4. Is that if you endure pain down here? C'est-à-dire que si tu endures la douleur ici, God says, I'm going to take all the pain away up there. Il dit, là-bas, je vais enlever toutes les douleurs. God may not heal all our sick saints. Peut-être que Dieu ne va pas guérir tous nos saints qui sont malades. There are some saints that will go to the grave with their sickness. Il y en a certains des saints qui vont aller à la tombe avec leur maladie. That doesn't mean God's not just. Ça ne veut pas dire que Dieu n'est pas juste. And God will keep his word. Et Dieu va garder sa parole. To take away the pain. En enlevant la douleur. He just may not do it here. Peut-être qu'il ne va pas le faire ici. Because Revelation 21 and 4 say, parce qu'Apocalypse 21 et 4 dit, and God shall wipe away all tears from their eyes. Dieu essuiera toutes les larmes de leurs yeux. And there shall be no more death. Et la mort ne sera plus. Neither sorrow. Il n'y aura plus de. Nor crying. Il n'y aura plus de cri. Neither shall there be any more pain. Il n'y aura plus d'une douleur quelconque. For the former things shall be passed away. Les premières choses seront passées. So as people of God, alors en tant que peuple de Dieu, we've got to become like Paul. Il faut qu'on devienne comme Paul. We've got to keep praying for God to take away the thorn. On doit arrêter de prier que Dieu enlève le chat. We've got to keep praying for God to heal. On doit arrêter de prier que continuer de prier que Dieu guérisse. We got to keep praying for God to deliver. Continuer de prier que Dieu délivre. But if God doesn't, mais si Dieu ne le fait pas, we got to trust that He's going to do it on the other side. On doit lui faire confiance, il va le faire de l'autre. If you're here today, si tu es ici aujourd'hui, and you've been filled with the Holy Ghost, que tu n'es pas rempli du Saint-Esprit, and then speaking in other tongues, que tu n'as pas parlé en d'autres langues, I want you to lift up your hands. Je veux que tu lèves tes mains. If you're here today, si tu es ici aujourd'hui, and you have the Holy Ghost, que tu as le Saint-Esprit, I want you to lift up your hands and your voice. Je veux que tu lèves tes mains. And I want you to begin to talk to God. Commence à parler à Dieu. I want you to come to this altar. Je veux que tu viennes à moi. I say, God, help us, Lord. Et tu dis, aide-nous, Seigneur. To deal with the pain. Faire face à la douleur. Help us, mighty God. Aide-nous, Dieu puissant. To endure. D'endurer. For the race is not given. Parce que la course n'est pas to the swift. Aux agiles. Nor the battle. Ni la bataille. To the strong. Aux forts. But the one that endures. Mais celui qui endure. Pray, God, help me to endure through the pain. Mais dis, Seigneur, aide-moi à endurer. Help me to endure through the pain. Can you lift your voice right now out of this building? Élevez vos voix maintenant. Can you begin to pray to God? Commencez à prier à Dieu. Come on, God, help me, oh God. Aide-moi, oh Dieu. I'm in pain today. Je suis en douleur aujourd'hui. God, but there's purpose to the pain. Mais il y a un but à cette douleur. God, there's pain in my life. Il y a la douleur dans ma vie, Dieu. There's pain in my family. La douleur dans ma famille. There may be pain in your body. Peut-être qu'il y a la douleur dans ton corps. But we serve a God that can heal. Mais on sert un Dieu qui peut guérir. We serve a God that can deliver. Un Dieu qui peut guérir. Come on, let's worship the Lord together. Adorons le Seigneur ensemble. Hallelujah, hallelujah. God, help us to understand the purpose of the pain. Aide-nous à comprendre le but de la douleur. Help us to understand the purpose of the pain. Aide-nous à comprendre le but de la douleur, Seigneur. God, that pain brings progress. Que la douleur amène le progrès. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Hallelujah, hallelujah. Child of God, that your faithfulness to God doesn't mean you won't go through a test. Ça signifie pas que tu n'auras pas de test. Your faithfulness to God doesn't mean you won't feel pain. Ça signifie pas que tu
souffrira pas de douleur. But trust there's purpose to the pain. Mais ça a un but, la douleur. You can endure through the pain. Tu peux l'endurer, l'endurer. You can make it if you don't give up. Tu vas y arriver si tu n'abandonnes pas. You can make it if you don't give up. Tu vas y arriver si tu n'abandonnes pas. Come on, Eastern Montreal Church. Allez, l'église de l'Est de Montréal. Come what may. We're going to endure. Combien est-ce qu'on va endurer? We're going to endure. On va endurer. We're going to endure. On va endurer. We're going to stand strong. On va se tenir fort. We're going to keep on praying. On va continuer de prier. We're going to keep on fasting. On va continuer de jeûner. We're going to keep on reaching. On va continuer d'atteindre. We're going to keep on ministering. On va continuer de faire ministère. No matter what it costs. Peu importe le prix. Make it personal this morning. Rends-le personnel ce matin. God, I don't mind the pain. Seigneur, la douleur ne me dérange pas. I'll pray like Paul prayed. Et prier comme Paul a prié. For this thorn, I prayed three times. Pour cette douleur, je priais trois fois. For him to take it away. Pour qu'il enlève. But hear the word of the Lord. Mais voici la parole du Seigneur. His strength is made perfect in your weakness. Sa puissance est rendue parfaite. His strength is made perfect in your weakness. Sa puissance est parfaite dans ta faiblesse. His strength is made perfect in your weakness. Sa puissance est parfaite dans ta faiblesse. Hallelujah, hallelujah. Come on, man of God. Allez, homme de Dieu. Come on, woman of God. Allez, femme de Dieu. Don't give up too soon. N'abandonne pas vite. It may hurt for a moment. Peut-être que ça va faire mal un moment. But joy comes in the morning. Mais la joie viendra le matin. You might go through a little pain. Peut-être que tu vas vivre un peu de douleur. But God is producing power. But God's producing power. Dieu produit la puissance. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Come on, Zion, lift up your hands and your voice. Lève ta voix, Sion. Let the Lord minister to your heart. Laisse le Seigneur te faire ministère. In Jesus' name. Au nom de Jésus. In Jesus' name.
Oh, la bakota mana, utara ba, ulo boyosa.
personne qui vient pour être baptisée au nom de Jésus. Si vous êtes là et que vous n'êtes pas encore enseveli dans les eaux du baptême, en son nom précieux, nous avons des vêtements de rechange et ça ne prend que votre obéissance. Irabaya Satanaba Oloyo Santa. Romaya Itaraba Oloyo Santa. Alléluia Jésus. Alléluia Seigneur. Alléluia Jésus. Romaya Itaraba Oloyo Santa. Gloire à ton Seigneur, Seigneur. Gloire à ton Seigneur, Seigneur. Alléluia Seigneur, alléluia Seigneur, alléluia. Alléluia, pouvons-nous battre nos mains pour le Seigneur jusqu'au bout, pour nous le remercier pour sa parole aujourd'hui. Pour nous le remercier pour sa parole aujourd'hui. Vous pouvez l'être aujourd'hui.